Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫураки ирттереҫҫӗ. Ҫуркунне ир ҫитнӗ пулин те ака уйӑхӗ йӗпе тата сивӗ пулнӑ. Халӗ кашни уяр кунпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Йӑлӑма кӑвак ҫулӑм ҫитӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ялсемпе поселоксем патне ҫитиччен пӑрӑхсем хурса пӗтермелле. Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра тӑван чӗлхепе юрлатпӑр. Чӑваш Республики пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ эстафетӑна йышӑнчӗ. Чӑваш Енре коронавируспа чирлисен йышӗ 892 ҫынна ҫитнӗ. Паян ҫеҫ тата 48 ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Вилнисен шучӗ улшӑнман, 8 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сывалнисем 161-рен. Паян Раҫҫей Президенчӗ ҫӗршыври санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗпе канашлу ирттерчӗ. Видеокӗпере регион пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Владимир Путин кӑшӑллӑ вирус авӑрӗнчен ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен майӗпен тухмалли пирки каларӗ. Паллах, кашни регион хӑйсен тӑрӑхӗнчи лару-тӑрӑва шута илсе пурнӑҫлӗ ҫакна. Паян Раҫҫей Федераци Президенчӗ тепӗр хутчен пире каларӗ, ҫывӑх вӑхӑтра 12-мӗшӗнчен енчен те регионсенче, пирӗн Чӑваш Республикинчен те ситуаци йӗркеленсен вот тӗрлӗ енлӗ предприятисене ӗҫлеме май памалла тесе. Эпир, паллах, ҫак ӗҫпе тахҫанах ӗҫлетпӗр. Хамӑр енчен тӗрлӗ енлӗ аналитический материалсем туса канашлатпӑр. Вот хамӑр валли куратпӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра енчен те пӗр зданинче пӗр юридический лицо кӑна ӗҫлет пулсассӑн, енчен те ҫак зданинче арендаторсем ҫук пулсассӑн, эпир, паллах, ҫакӑн пек предприятисене ӗҫлеме май парасшӑн ҫывӑх вӑхӑтрах. Пысӑк суту-илӳ центрӗсене, ӑҫта питӗ нумай арендаторсем, паллах, эпир пӑртак тӑхтаса тӑрасшӑн. Мӗншӗн тесен, енчен те ҫак суту-илӳ центрӗсенче чир вот ӑнсӑртран аталанма пуҫласан, пирӗн шутпа йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултараҫ. Ҫавӑнпа та вот эпир тепӗр эрне хушшинче вӗсемпе канашлӑпӑр, тӗрлӗ енлӗ шухӑшсем сӳтсе явса, енчен те майсем тупсассӑн, паллах, вӗсене ӗҫлеме май парӑпӑр. Анчах та татса пама пултарать, татса парса калама пултаратпӑр. Ҫитес эрнере, паллах, физкультурӑпа, спортпа, пӗчӗк ушкӑнсемпе уҫӑлса ҫӳреме май пулӗ. Коронавирус чирӗ ҫӗршыв экономикине регионти лару-тӑрӑва витӗм кӳрет. Патшалӑх пулӑшу майӗсене палӑртнӑ. Шар курнӑ предприятисене хушма пулӑшупа тивӗҫтерессине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ыранхи пурнӑҫа паянхи лару-тӑрӑва шута илсе палӑртма тивет. Республика экономикишӗн кашни предприяти пӗлтерӗшлӗ. Пысӑк калӑпӑшлӑ-и вӑл е пӗчӗк усламҫӑ-и. Олег Николаев коронавирус алхаснӑ саманара йывӑрлӑх тӳсекен предприятисемпе организацисене хушма пулӑшупа тивӗҫтерессине тепӗр хут палӑртрӗ. Патшалӑх услам ӗҫне тытса тӑракансене хушма тӗревпе тивӗҫтерессипе ятарлӑ программа та йӗркеленӗ. Налук ҫӑмӑллӑхӗсем, тара илнӗшӗн тӳлеве чарса лартни, ӗҫ укҫине тӳлеме субсиди пани, предприятисем ҫак майсемпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе республикӑра 23 организацийӗн налук тӳлевӗсене вӑраха хӑварма ыйтса хут ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех ӗҫ укҫине тӳлеме кредит илес тӗллевпе 14 заявка тӑратнӑ. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ 40 миллиона яхӑн. Кредит каникулӗсене тивӗҫес тӗллевпе 550 усламҫӑ заявка тӑратнӑ. Хальлӗхе 363-шне ырланӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Чӑваш Енри халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен ҫуртсенче кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Унта вӑй хуракансене те, пурӑнакансене те чир-чӗртен сыхлас тесе ҫирӗплетнӗ ӑна. Халӗ социаллӑ ҫуртсенче тӑрӑшакансем икшер эрне килӗсене каймасӑр черетленсе ӗҫлеҫҫӗ. Йӗркеленсе пыракан лару-тӑрӑва кура регион пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев кӑҫаллӑха ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа социаллӑ учрежденисенче ялан пурӑнакансен хушшинче уйрӑм режим тума йышӑннӑ. Ку ҫӗнӗ коронавирус инфекцийӗ сарӑласран асӑрхаттармалли хушма мерӑсем. 31 организацире хальлӗхе 2732 ватӑ ҫын, инвалид тата ача-пӑча пурӑнаҫҫӗ. Интернатсенче, ветерансен ҫурчӗсенче 400. 48 ҫын ӗҫлет. Учрежденисенче ӗҫлекенсен тата пурӑнакан ҫынсен сывлӑхне кунсерен мониторинг туса тӑратпӑр. Паянхи кун чир паллисене сотрудниксемпе социаллӑ пулӑшу енӗпе ӗҫлекенсен хушшинче тупса палӑртман. Атӑл леш енне те ҫутҫанталӑк газӗ ҫитӗ. Кӑвак ҫулӑма кунта Мари тӑрӑхӗнчен парса тӑрӗҫ. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Йӑлӑмри ҫутҫанталӑк газӗн пӑрӑхӗсем ҫул хӗррипе иртмелле, ҫавӑнпа та кунти йывӑҫсене касса тымарӗсене кӑклаҫҫӗ. Ҫырма-ҫатраллӑ вырӑнсене хӑйӑр тултарса тикӗслеҫҫӗ. Ӗҫ пӗр самантлӑх та чарӑнмасть. Пӗтӗмӗшле магистраль тӑршшӗ 52 ҫухрӑм. 31 ҫухрӑмӗ Чӑваш Ен урлӑ иртет. Йӑлмӑра вырнаҫнӑ 2470 ытла кил-ҫурта тинех кӑвак ҫулӑм ҫитмелле. Ҫак ӗҫе паянхи кун пӗрле йӗркеллӗ туса пырас тесе пирӗн Чӑваш Республикипе «Газпром» хушшинче синхронизаци планне алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Вот ҫак план тӑрӑх илсен эпир ҫак ҫул вӗҫнелле, 20-мӗш ҫул вӗҫне ҫак газопровода, пысӑк давлениллӗ газопровода пӗтӗмӗшле туса пӗтерсе технологи пайне ӗнтӗ туса пӗтерсе ҫак газопровода давленипе лартса хумалла. Документсене экспертиза витӗр кӑларнӑ хыҫҫӑн поселокри урамсенче пӑрӑхсем хума тытӑнӗҫ. Йӑлӑмра тӗпленнисемсӗр пуҫне кунта кану ҫурчӗсемпе лагерьсем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем те ҫутҫанталӑк газне кӗтеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле газификаци ӗҫӗсене туса пыни вӑл икӗ пайра палланать, каларӑмӑр ӗнтӗ. Пӗрремӗш ҫак пысӑк давленилле пайӗ вӑл ӗнтӗ ҫитет ҫак поселок Октябрьскине ҫитиччен. Малалла пуҫланать ӗнтӗ ҫак ялсене газ кашни киле ҫитесси. Вот ҫак иккӗмӗш пайӗ вӑл пирӗн Чӑваш Республики бюджет шучӗпе тӑвӗнӗ. Ҫак ӗҫсене туса пыма пӗтӗмӗшле 154 миллион уйӑрса парӑпӑр. Кӑҫал 46 миллион палӑртса хунӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем пирки те манман. Велосипедистсемпе ҫуран ҫӳрекенсем валли уйрӑм ҫул тума палӑртнӑ. Унӑн тӑршшӗ 18 ҫухрӑм ытла пулӗ. Ҫурхи ӗҫсем хӗрсе ҫеҫ пыраҫҫӗ. Кашни хуҫалӑх ҫуракине вӑхӑтра вӗҫлес тет. Паянхи куна 53 000 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ҫурхи пӗрчӗллӗ культурӑсене акнӑ. Малалли тӗллевсемпе ӗҫсене паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра аграрисен 305 000 гектар ҫӗр ҫинче ҫурхи культурӑсем акмалла. Хальлӗхе 77 гектар ҫинче пахча ҫимӗҫ, 5 000 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче пӗр ҫулхи курӑк акнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫуракине ҫутҫанталӑк пулӑмӗсем пысӑк витӗм кӳреҫ. Ака уйӑхӗ сивӗ пулнӑ май чылай ӗҫе вӑраха хӑварма тивнӗ. Ҫапах та паян хуҫалӑхсем пӗр чӑрмавсӑр хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Кашни ӑшӑ кунпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫумӑрсем пулмасан ака ӗҫӗсене ҫитес икӗ эрнере вӗҫлеме те май пулӗ. Ӗҫсене тивӗҫлӗ пурнӑҫлама паха техника пулӑшать. Сӑмах май, кӑҫал ҫеҫ 224 трактор-машина туянма май килнӗ. Ҫавӑн пекех кӗрхисене апатлантарас ӗҫ те тивӗҫлӗ пурнӑҫланса пырать. 75 процентне пулӑхлатма май килнӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши вӑрӑсен саппасӗсем хуҫалӑхсенче ҫителӗклӗ. Правительство ҫуртӗнче ларура сӳтсе явнӑ тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пӗтӗмлетни. Еплерех кӑлтӑксем сиксе тухнӑ кӑҫалхи хӗл, мӗне ытларах тимлӗх уйӑрмалла ҫитес ҫул. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫурхи ӑшӑ кунсем ҫитнӗ май хутса ӑшӑтмалли тапхӑр та вӗҫленнӗпе пӗрех. Чир сарас хӑрушлӑха пула ӗҫлемен социаллӑ объектсене ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнченех ӑшӑпа тивӗҫтерме пӑрахнӑ. Кӑҫалхи хӗл кунӗсенче хаяр сивӗсем пулманран ҫуртсене хутса ӑшӑтасси чӑрмавсӑр пулса пынӑ. Котельнӑйсем тулли вӑйпа ӗҫленӗ. Ӑшӑтмалли хушма саппассемпе усӑ курма тӳр килмен, палӑртрӗ строительство тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев. 2019 ҫулхи ӑшӑтмалли тапхӑр тӗлне виҫӗ муниципалитет кирлӗ пек хатӗрленсе ҫитеймен пулнӑ. Вӗсен шутӗнче Красноармейски, Шӑмӑршӑ районӗсем тата Ҫӗмӗрле хули. Кунти предприятисемпе халӗ хушма ӗҫсем ирттереҫҫӗ. Ҫакӑ 2020, 2021 ҫулхи хутса ӑшӑтмалли тапхӑра яваплӑрах хатӗрленме май парӗ. Пурӗ вара иртнӗ тапхӑрта 209 чӑрмав сиксе тухнӑ. Тӗп сӑлтавӗ – ӑшӑ памалли тытӑмри хатӗрсем хавшани. Ҫитес ҫула хатӗрленнӗ май ҫак самантсене шута илсе ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Уҫӑ сывлӑшпа сывлама калчасем лартма килте ларса ывӑннӑ ҫынсем пурте ҫула тухнӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен Шупашкартан республикӑри пӗтӗм хулана тата яла ҫитме майсем туса панӑ. Тӗп вокзалта халӑх йышлӑ. Канмалли кунсене пурте туллин те усӑллӑ ирттересшӗн. Паянхи кун ӗнтӗ эпӗ Патӑрьел районне анне патне каятӑп. Анне ватӑ, ҫимӗҫсем лартса хӑварасшӑн пахчара. Вара аннене кунта хулана илсе килесшӗн. Ҫавна пула эпӗ питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн пирӗн ертӳҫӗсене. Маршрутсен вӑхӑчӗ улшӑнман, вӗсем малтанхи расписанипех ҫӳреҫҫӗ. Ҫапах та халӑха турттаракансен яваплӑхӗ татах та ӳсет, вӗсен ятарлӑ йӗркене пӑхӑнмалла. Эпир кашни рейс хыҫҫӑн порученьсене, сиденьсене нӳрӗ тряпкӑпа, хлорный растворпа сӑрса илетпӗр, урайне хлорныйпе растворпа тоже ҫуса илетпӗр. Пӗрремӗшӗ вӑл вӗсен пурин те электронлӑ пропуск пулмалла. Иккӗмӗшӗ санитари обработкине туса тӑмалла кашни рейс хыҫҫӑн. Виҫҫӗмӗшӗ вӑл автобуссене 50% кӑна тултармалла. Автобусра билет пӗр вырӑн сиктерсе сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫынсем пӗр-пӗринчен аякка ларма пултарӗҫ. Транспортра пурин те маскӑпа пулмалла. Ҫак йӗркесене пӑхӑннине 200 ытла мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслӗ. Вӗсем автобуссене те, харпӑр хӑй тимӗр утсене те чарма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Паян республикӑра 10 700 вӑрҫӑ ветеранӗ тата вӗсемпе танлашнисем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене пурне те Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ тӗле кӑларнӑ медальсем парса чыслама йышӑннӑ. Хӑшӗ-пӗри уяв парне илме ӗлкӗрнӗ, ыттисене коронавирус чирӗ иртсе кайсан кӑшт каярах савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чыслама йышӑннӑ. Ҫу уйӑхӗнчи тӗп уявпа ҫыхӑннӑ ытти улшӑнусене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Из-за сложившейся эпидемиологической ситуации в регионе парад под окнами ветерана и концертные площадки во дворах решили отменить. Празднование 75-летия Победы полностью перейдет в онлайн-формат. Для того, чтобы каждый житель смог стать частью главного праздника страны, в сети запустили множество акций и флешмобов. Более 6 тысяч человек приняли участие в акции «Вместе гордимся. Пӗрле мухтанатпӑр». На портале kap.ru создали общую галерею памяти. Все те истории, которые вы размещаете в сети интернет, собрать в одну единую ленту, чтобы это было уже в одном месте и на долгое-долгое время. Причем мы здесь маленько расширили те инициативы, которые были сделаны. Кроме видеообращений, мы еще пытаемся с каждого собирать карточку о том человеке, подвиг которого вы представили в своих видеообращениях. 9 мая основные праздничные акции пройдут в эфире федеральных телеканалов. В 19 часов после Всероссийской минуты молчания всем жителям предложат подойти к окну и, держа в руках фотографию ветерана, спеть песню Давида Тухманова «День Победы». В 22 часа всех жителей всех городов России и сел предлагается подойти к окнам и зажечь фонарики. Это могут быть свечи, это могут быть фонарики телефонов, смартфонов, это могут быть просто фонарики. Но самое главное, в 22 часа у окна зажечь свет. Цель этой акции – свет победы или фонарики победы – поучаствовать и продемонстрировать единение в тот момент, когда мы не можем выйти на улицу вместе с бессмертным полком. Но мы можем одновременно зажечь свет нашей памяти и нашей благодарности 9 мая, в День Победы. Также каждого ветерана ждут памятные подарки. Их адресно, по предварительной договоренности и с соблюдением всех санитарных мер доставят волонтеры Победы. Богдана Дойникова, Андрей Шоклев, Республика. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 75 ҫул ҫитет. Ҫак ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗ Чӑваш Ен районӗсем 1941-мӗш, 45-мӗш ҫулсенче электронлӑ кӑларӑм хатӗрленӗ. Вӑл вӑтӑр пайран тӑрать. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче республикӑра районсен шучӗ шӑп 30 пулнӑ. Ҫак кӑларӑма тылра ҫӗнтерӳ туптакансене халалланӑ. Кунта вӑрҫӑ ҫулӗсем кӑна мар, ун хыҫҫӑнхи тапхӑра та уҫӑмлатнӑ. Чӑваш Республикин хальхи историйӗн патшалӑх архивӗн ӗҫченӗсем документсене хатӗрлес, пухас тата тишкерес енӗпе пысӑк ӗҫ пурнӑҫланӑ. Ҫак электронлӑ изданине пурӗ пӗрле 615 документ кӗнӗ. Вӑтамран та 20 документ кашни районта пырать. Вӗсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи тӗрлӗ енсене уҫса кӑтартаҫҫӗ. Вӑрҫӑ пуҫланса Тӑван ҫӗршыва сыхлама салтаксем ҫара кайни ҫинчен каласа параҫҫӗ. Районсенче пурӑнакан халӑха вӗрентни ҫинчен те хӳтӗлев фондне районти ҫынсем укҫа-тенкӗ яни пирки. Ишлей, Нурӑс, Шӑхасан, Чурачӑк, Сӗнтӗр, Советски, Первомайски, Кувакино, Октябрь районӗсем пулнине чылайӑшӗ маннӑ ӗнтӗ. Ҫапах та вӑл районсен ҫыннисен ӗҫ паттӑрлӑхӗ яланах асра. На протяжении всего военного периода в районах республики была развернута масштабная работа по поддержанию обороноспособности страны, оказанию помощи фронту и бойцам Красной Армии. Для этого среди жителей районов были организованы обязательные поставки государству хлеба, картофеля, овощей, мяса, молока и яиц. Электронлӑ кӑларӑмпа архивӑн сайтӗнче тата социаллӑ сетьсенче паллашма пулать. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков. Давид Тухмановпа Владимир Харитонов ҫырнӑ «День Победы» юрра пирӗн ҫӗршывра пӗлмен ҫын ҫук. Паянтан ӑна пирӗн ентешсем тата тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсен хӑйсем тӑван чӗлхепе юрлама пултарӗҫ. Юрий Сементер «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» проект валли юрра чӑвашла куҫарнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗн пур 14 регион «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» проекта хутшӑннӑ. Вӗсем пурте юрӑ сӑмахӗсене тӑван чӗлхепе куҫарса клип ӳкернӗ. Унта ку е вӑл регион ҫӗнтерӗве ҫывхартма мӗнле тӳпе хывнине те каласа параҫҫӗ. Калӑпӑр, Тутар Республикине 70 ытла заводпа фабрика эвакуациленӗ, 50 эвакогоспиталь уҫнӑ. Куйбышевран хальхи Самар хулинчен Юрий Левитан вӑрҫӑ хирӗнчи хыпарсене халӑх патне ҫитернӗ. Проект ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Пӗр регионтан теприне куҫса пычӗ эстафета. Чӑваш Республики те халӑхӑн пӗрре пиллӗкмӗш пайне тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме ӑсатнӑ. 200 пин ҫынран ҫурри ытла каялла таврӑнман. Ҫӗнтерӗве ҫывхартма вӗсем ҫеҫ мар, хирте тырӑ ҫитӗнтерекенсем те, заводсемпе фабрикӑсенче кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшакансем те пулӑшнӑ. Кун пирки каласа параҫҫӗ те клипа ӳкерме хутшӑннӑ артистсем. Чӑваш патшалӑх филармони артисчӗ Юрий Катков, оперӑпа балет театрӗн солисчӗсем Маргарита Финогентовӑпа Иван Николаев, Алексей Московскийпе Ольга Пеганова юрӑҫсем, Соловушки хор, классика капелла, «Живи и помни» ансамбль музыканчӗсем пурте ҫак проекта хавхаланупа хутшӑннӑ. Юрий Сементер вара юрӑ сӑмахӗсене ятарласа ҫак проект валли куҫарнӑ. Кирек мӗнле чӗлхене куҫарнӑ чухне те шӑп ҫав сӑмахсенех куҫарма май ҫуккӑ. Пирӗн куҫаруҫӑсен, урӑх чӗлхене куҫаракансен ҫав сӑвӑн сывлӑшне, ҫав юрӑн туйӑмне кӑтартса памалла-ха ӗнтӗ. Мухтав чӑваш чӗлхине тесе эпӗ каласшӑн чӑваш чӗлхи кирек мӗнле чӗлхерен те, кирек мӗнле текста та ҫав ритмпах, ҫав ударенипех куҫарма май парать. Пирӗн чӗлхе вӑл енӗпеле ҫав тери ирӗклӗ. Ҫак чыслӑх тата пурнӑҫ кунӗнче эпир вӑрҫа пула ачалӑхне ҫухатнӑ ҫынсене, ывӑл-хӗрне вӑрҫӑ хирне ӑсатнӑ аннесене те чыслатпӑр. Сӑмах май, салтаксене ҫитӗнтерекенсене пирӗн республикӑра уйрӑммӑн чыс тунӑ. Муркаш районӗнче сакӑр ывӑлне вӑрҫа ӑсатнӑ Татюк кинемие Татьяна Николаевна Николаевна асра тытса палӑк лартнӑ. Кӑҫал, паллах, ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче палӑксен умне чечексем хураймӑпӑр. Асатте-кукаҫисен портречӗсемпе вилӗмсӗр полка хутшӑнаймӑпӑр. Анчах Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра тепӗр хут юрлатпӑрах. Хальхинче хамӑр тӑван чӗлхепе, чӑвашла. Юр пек шурӑ ҫӳҫлӗ, тар шӑршиллӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнӗрен хӗрет-ҫке юн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.